Nukhara zorane simi tiprasha hawa tiprasha dofane buba graro ha pushi langkha maithani kok mani kok tiprasa kok bai pia zorane khem hamero kalaye baksha buba grane jorawo bangla kok no hapone kok ni koshwina laikya tiprasa hastewo tiprasha kok bai hapone samu khajige ngmani abuno jotni kotor phe buba grani hapushi mung komuri thangka hasiba political power phajya hapang pushi thani tiprasa kok samung nangliya haini bai thangnai bisi kolog romoi tabusak jora tiprasa kok eba kok borok jora thigino hana binang khajige phekya kok borobo hapone kok khne 1979 BC ni 19 January wo koshwina jaka hapang bai phia mungbai shimi samungo krungsha hapane samungo kok borokno borom dojangma nukjakliya Thangnai yaksi hapone jorawo Bangla Seirik bai kisa misa sejak nukjago funok dorok phano phia tabuk hastewo IPFT BJP hapang phaimani ulo kok borok kokno busuk boram roitang abo chini buskangono srai 2018 bisiwo BJP IPFT hapango phaimani jorawo thangnai 2019 bisini bijak tero Bangla bai boi mela hne sejak Pia kerengsawo phano kok borok bai sejak nujani bagai khanangnai tiprasaro khorang tisalakya pal khlaye te saloni salo Bangla Seirik bai kok borokni bijap ter hne seireka tiprasa mantri MLA ro Pia taklai 2020 bisiwo kebo khorang tisanai gri ma bai mantri neta rongni mokolo poklailia hani bai taklani phil thamchi cha book fair ro boi mela sejak nuphano kok borok bai bijap ter sejak koroi Thangnai February ni Jidok Salmani Simi Chengmani Tini March 4 Salmari Pathangnai Sal O Chini Salo Khoroksha Tiprasa Mantri Emalori Mokolo Kalailia Boi Mela Hne Sejak Ganawo Ko Borok bai bijak ter sejak tongan nangan hnoi Sal Chini Rege taklai 2020 bisini bijak tero ko borok kongno bahaike norjaka te borom rojagya khajaka khanai di kha dujak Tiprasa bijak hamjrai rongni khuktunya Halmani role dalai hambai ini ozarawa kosana ni segman ka kono bija bani to thangnai khati barsalai tongka ik kanalas paithak misal tei taklai basuk jarate hamu kabu ang sasuk mania hai pano ang sopai mari kitini no bila sopayo tabuk nai mani to dalai no borok kabang manu nuk phekya kaham kerengkan nuk phayo ai pano halmani busuk thaljaka abrole je stolo tongnai borok si kaham kesema kongnai engke ti ang tini orok phai nukha bus kango je banner abrogo kok borok bai tabu jorawo kabang masago snamjagi tongo ba rijagi tongo kono oroni book fair phai nukha oroni bijap bani abo kok borok thebe sujangya amon bagai amoro bahino kaham phai te buti sakangga dalai hamai ya abo belai khai khanangani kok tamu male sung nukha ai thanai bisio bahino aro Agartala onkobongpro ai Umakanto school ground nongpro aro bahino chini kobor bai sujegya lo kok banglaya korei last to sunyani chengkabro ga or bahino aro sanai bo korei chini borong minister theke MLA bebong phale phailiman nukha dabo saini baga abo kebo kono abo wan songnai korei da silia tini kok borok kok thebe sijak kore to belek leni saya abono tu ye bisikam bisi prisikam wasa kok bo banglika ngai abo tu kok tisana nang bis play chung jara kok borok sanai rok chung belek le korong tisana nang ngai bija panino tudul na bago je department of tongo marok abono tu ye wan songnan nango tam bagi ngake chung semano chini hasteo Bangla jesu borom manjago as a state language kok borok thik asugno state language aro kono first language second language ni kari both are enjoying the same status ige abono chini borok ro boni sagni kogno boni mani kogno sagmangya unjak bani no jodi borok
tam hena bono ego nang je ke borok kha nang na rongi ke tam phana abono jora jora bo bakhaw baye tam bagi gai government ni samuro no tidul na bagai bijap no bijap tabo bijap ban ni kono no dong no tidul na bagai abono songsa na bagai je department ro karo samung tangai to o department chini ko borok sane ro buto ge bon ni tam kharam kering ba borok kharam ti sana nang ble ge joto jaga no kiri koro hone tongle kan ke tam khai samung Thangnai yaksi hapone jorawo ko borok banglate roman seirik ni kesaro huprejagai kusuko kasai mania tabo BJP apetoni hapangbo ko borok ni mokhango tismo phuloi tongkha salchi ni kawi bijap ter paise tongkha hapani awo songchajak phil nirchi jar book fair ro bijap hamjani ro ko borok bai bijap ter sujak lugya phano tiprasa MLA Dr. Otul Deborma bushuk klai teke ko thumne sumung no phiroka khrainai di bini khukdino काम को मैनेजमेंट जरा तंगनाय এবং পাবলিসিটি যারা তंगनाय पर आं तो नुमानी तो पूरा आगरतला को सिजाक नुका पूरा आगरतला जेथानि थानि न ककबरक नलगलगि ककबरक जेथानि थानि सिजाक नुले बिजा बानि तेलो तो सिजा करि साराम बिजा बानि तेलो सिजा करि तंगले सिन फानि करि चन ताबो तेसा फाइका जागा रगन नुया ता आबन तेला नाम सानामु सो साइमी आबो आं नुयाखै तंगो बांला आं तो लामा खुबलु लामा खुबलु पेशा Thangnai yaksi hapango tiprasa do fate ko bro ni bagai mungsa khamkrai khlajaglia hanai gereng panda akorobo sawitongo tabuni hapangni মন্ত্রী নেতার পিয়া তাকলাই বুক ফেয়ার নগৈ কক বড় কক ন বরম রজাইয়া হনে সালাই টংখা ওয়াসু করুং লোকর